Deputada CNRT husu Ministériu Saúde ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun kria fatin hodi akumula ema ho defisiénsia psikososiál sira ho seguru. Timor-Leste to'o agora seidauk iha fatin barak hodi tau matan ba timoroan sira ne'ebé sofre defisiénsia psikososiál. Iha domingu ne'e eletrisidade xoke feto ida iha Bidau, Dili. Vítima ne'ebé sofre defisiénsia psikososiál sa'e rin eletrisidade no ikus mai tenke lakon vida tanba xoke husi eletrisidade. Tanba ne'e deputada Cedelizia Faria dos Santos husi bankada CNRT husu Ministériu Saúde no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu tau matan ba timoroan sira ne'ebé iha sofre moras ida-ne'e. Ita-nia maluk sira ne'ebé mak moras defisiente mentál ne'e sei bele tau ona sira iha fatin ne'ebé mak seguru. Se la hanesan horisehik ne'e koitadu, feto ida tan, nia sa'e toba besi rin, eletrisidade xoke nia no nia lakon nia vida. Sira mós timoroan. Ne'ebé favór ida kestaun sira ami foti iha plenária ne'e husu ba Ministériu Saúde no MSSI atu tau lalais kestaun urjente ba ida-ne'e. Ita lakohi sira sai tan vítima ba buat sira ne'ebé maka sira la hatene. Impaktu husi ita ninia bahasa karik dehan ita kelalaian uitoan tau fatin sira iha fatin seguru, sira tenke lakon sira-nia vida. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, kestaun ne'e sei envia ba ministériu relevante hodi fó resposta. Ha'u sente asuntu sira-ne'e mak ha'u bele resposta, seluk-seluk ha'u sei envia ba kolega sira ministériu sira bele fó respostas, mas dala ida tan kona-ba kestaun saúde ninian, ami husu nafatin señór deputadu sira uza kanál rejimentu ninian bele halo debate, konvida membru governu sira mai esplika mais detalle kona-ba pontu situasaun sira ohin señór deputadu sira foti. Tuir dadus provizóriu husi munisípiu 13, ema ho defisiénsia psikososiál hamutuk 30.000 resin. Simão Ximenes, Justino Mandala, GMN.